Ek farar mazé uggúa mura banoiya accíl. Hé mura banoiya íbaye becá-becí mura ókkolóre banaitó, ar híinoré biciyoré kessú thiañ hamaitó. Arek din híba bicí kúci óiye, kiyólla buli hoilé híbattu uggúa morotfua óiye hétolla. Fua híbaye gura táite lóti mura bana cúru goijjé. Zeéñtte néki fua íba boro óiye, bála bála mura ókkol banait fare. É bafe fua íbar kamiyabiré dekíyoré bicí kúci óiye. Kintu bafe fua íbar murattú ekkán ná ekkán homi bair goritó, bair gorí hoitó de íba bicí cúndor óiye, next thaimor mazé e golti yíanoré bodolibolla kucíc goríyo. Fuaye yó bafor mocoraré mani loitó, mani loiyoré zeéñtte néki ar uggúa mura banaitó, héeñtte furá dil diyoré, diyan diyoré muraré banaitó. Ar héndilla fua íbar muraré bodolti bodolti eddúr torki óigiyoi de, fua íbar mura bicí kimot loiyoré bica za. Kintu fua híbar bafor mura híin agor furana kimot loiyoré bica za. Tarforóu fua íbar bafe fua híbar murattú ekkán ná ekkán homi bair gorát táito. Yar híin fuattú bála nólaitó. Tarforóu bafor hotá maniyoré bafe ziyán bodolitó hoitó, híanoré bodoli ditó. Kintu arek din fuaye sobór nógoríyoré baforé hoódde, tuñí zodi héttor mura banoiya óita buli, tuñí ziín mura bano híin, ar aññí ziín mura banai iínottú aró hom kimot loiyoré bica nofoittó. Bafe hían fúniyoré nizam óigiyoi. Tarfor bafe fuaré hédin lóti mocora diya bondo gorí diyé. Tarfor fuattú mura bica hoddin foijjonto thík accíl, tarfor lóti asté asté dekédde maincé hítar muraré hom fosón gorér. Ar mura ziín banar híin agottú aró hom dam loiyoré bica forér. Tarfor hotún foijjonto fua ferecani accíl, ferecani óar for baforé somoicca yíanor hotá hoiyé. Bafe fuar hotá bicí thándhar sáte fúinne. Yiáno buzá giyé dé bafe híin age lóti zane héndilla óibo dé hían. Fuaye yó hían ótfaiyé. Ótfaiyóre baforé hoódde, tuñí age lóti zano néki baba, mani endilla óibo dé hían tuñí age lóti zano néki, hín hoiyóre hoiyé. Bafe hoódde, ói zanom. Fuaye hoódde, tói tuñí añáre nóbuzó kiyólla, hín hoiyé. Bafe hoódde, tui buzíto nósós dé hétolla, hín hoiyé. Tarfor fuaye hoódde, mottú yá ki gorá foribó dé, hín hoiyóre hoiyé. Bafe hoódde, mui zeéñtte tor mura ókkolóttu homi bair gorítum, hétunor mazé tui tor mura híin loiyóre satisfied noóiti. Tui híinoré aró beétor banaibólla kucíc goríti, aró develop goríbolla kucíc goríti. Hían óiye dé tor kamiyabir harón. Tarfor mui zeéñtte lóti tor murattú homi bair gorá bondó gorí diyóm, héeñtte lóti tui tor mura loiyóre satisfied óiti. Ar toré tui develop gorí nofaríti. Hétolla bóli tor mura hom kimot loiyóre bisi faittí, ar tor muraré fosón gorá yó bondó gorí dil. Bafor e sébot yián fuar bicí hazot aiccé. Hámica nizor hamoré beétor bano, ar ziín bodola foré híinoré bodolo. Mui yíattú aró bála ki gorí farim, ar mottú hoddúr bála gorá foribó, yián nizoré nize hámica sual goró. Zodi e kaháni yián tuáñrattú fosón laiggé dé óile, tuáñrar bafor namor mazé uggúa like gorí do ar share gorí do. Ar endilla zodi story re faito mone hoilé, añár page oré ar channel oré follow goró.